saib thiab mloog sawv daws. Zoo siab ntau hais tias nej tseem siv lub sij hawm muaj nuj nqis los ntsib kuv rau hmo no thiab. Hmo no kuv yuav los qhia ib zaj khawv koob txog txoj kev thov txim rau yus tus kheej uas ntau yam phem yus txhais tes los yog yus lub cev no tau ua dhau los, ntau yam phem uas yus lub qhov ncauj no tau hais los. Ces koj kawm tau zaj khawv koob no txhua txhua tag kis thaum twg los yeej tau, qhov zoo tshaj ces yuav tsum yog txhua txhua tag kis es koj taw tus theem qhais li kuv taw ntawm no, ces koj hais zaj khawv koob ntawm no, ces thov txim rau koj tus kheej, ces ua rau koj muaj kev kaj siab thiab ua rau yus lub neej no tsis muaj kev nyuaj siab. Es yog hais tias nej nyiam los ho muab coj pais sau thiab kawm cia, yog tias tsis nyiam no los ho muab pov tseg. Ces ua li kuv twb hais dhau los lawm, nyob li peb Hmoob ces peb yuav hais tias txheeb tos txheeb leej, vas cos vas leej, yim txheeb mas yim leej, yim txheeb mas yim tos, yim tos mas yim khawv, txheeb tos li. Ces yog lus Hmoob ces hais li no, tab sis lus hauj sam ces nws hais tias, Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Koj hais peb zaug na, ces koj qi qhov muag, koj taw tau theem qhais no koj qi qhov muag, ces koj hais li kuv hais no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kāyakammaṃ vacikammaṃ manokammaṃ sañcaccikammaṃ asañcaccikammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ khamantu me. Kāyakammaṃ vacikammaṃ manokammaṃ sañcaccikammaṃ asañcaccikammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ bhavantu me. Kuv Txawj Yeej Xyooj ua tsaug rau kuv niam kuv txiv, xib fwb txhua leej txhua tus, tswv teb tswv chaw, tswv luaj tswv av, tswv zej tswv zos nyob lub teb chaws ntawm no, lub teb chaws twg los tau, lub sij hawm twg los tau, uas kuv Txawj Yeej Xyooj, Soob Tub Xyooj, ob txhais tes no tau ua, lub cev tau ua lawm los thov txim. Kuv lub qhov ncauj tus nplaig tau hais tsis zoo rau nej ib leeg twg lawm los thov txim. Ib leeg tsis txhob ua phem rau ib leeg, ib leeg tsis txhob nrhiav kev nyuaj siab rau ib leeg. Nyias nyob nyias raws li nyias txoj kev ntshaw, txoj kev xav. Txij hnub no mus, lub sij hawm no mus los yav tom ntej. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddho, Buddho, Buddho. Ces nej hais li no xwb, ces nej txawj li cas nej hais li ntawd, nej paub li cas nej hais li ntawd, yog nej tsis paub no los nej hais tha ma das li kuv hais li no xwb ces yeej pab tau nej lawm. Yog nej tsis ntseeg los sim seb puas vawj, yog vawj no los kuv haj yam zoo. Tab sis nco qab ntsoov hais tias peb ua neeg nyob, yus lub qhov ncauj thiab yus tus nplaig yog qhov uas hais tau lus khiav tshaj plaws. Yus yog ib tug neeg dag dag ces txawm kawm tau tej zaj khawv koob zoo zoo li no los yus yeej ua tsis vawj. Ho yog yus ho hais lus los twg yog los ntawd, yus tsis dag li, los yog yus tsis txawj khawv koob ces tsis vawj thiab. Ces yog li ntawd yus txawj khawv koob lawm, yus hais lus tsis dag, hais los twg los ntawd, ces thaum koj txheev tau zaj khawv koob no, ces koj hais li cas ces tau li ntawd. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Sib ntsib dua.